Arunachal pen Diphu dambom ahem konglong ingnam anat pasuiphit. MP Horen Sing Bey lam kaningje kechokche aputhak Duarbagori constituency APHLC atum pen MP Horen Sing aphan lamthe kevoipon. Number 2 Holukhua arat atum thurpak pen tovar aputhak kachesong asai kedengpon. Non birta angton pen arjusi nang. Kedamtang Arkoi niphai sirkep arni adap porphai kethom ra chitim apor malom Borpathar Police Station kaparlo NH 39 atovarpi Nutun Bosti along Arunachal pen Diphu dambom ahem konglong kachingkoi. Bonta kopai keme pen ajok hem konglong kachethap bangphli atum ta areng ahu keso ahiring tarak avelang. Lapen nangkethandun ateng ke hem konglong katevar abang amek kejang kangtung pen ajoksi lason phonangkoklo puta nangpachinidun. Kachingkoi ahem konglong anumber AS09HH039. Birta kiripdunlong apor ahut anke areng ahu keso ahiring tarak avelang. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Non birta angton pen arjusi nang. Lakha ingkoi ra throk Duarbagori constituency APHLC atum pen MP Horen Sing Bey kedamtang arni Amreng constituency along mei kapadoponbom ahut jasemet APHLC atum aphan mate JI Kathar aphan kali kalanglang nongno kejotap, lake MP Horen Sing Bey si kethekthe kilu kachingkinonei abanglo pusi Duarbagori APHLC atum pen pherangke athengno ningjepon. Lapen MP Horen Sing Bey ke thangnat ta kethek avelo. CEM Doctor Tuliram Ronghang aphi dunkhri anvetlo lapente MP Horen Sing aphan adap phrang tovar along chetonglok lote laso arni ke arni kelangnonei arni lo puta MP Horen Sing Bey aphan jongdam. Lapente JI Kathar aphan Lucifer Soitan pu kipu ke kilu abangsi Lucifer lo, Soitan lo pusi Duarbagori APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen MP Horen Sing Bey aphan lamvoi kipipon. News Report, Public TV Karbi Anglong. Kardom, pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC hoi pen nanglitum pherangke aro bitung pen nanghanglo, nangchophalo, pen nanglitum pen ta chorolo, pini nanglitum apor ateng pen nelitum nangkepha ateng pen nangpale pusi. Lasi nelitum pini ladak 26 nong Duarbagori APHLC hoi pen kopi pusi nelitum press meet kehang ma pulote nelitum lahai alam nelitum aphrang pen ta pubomlo, ba nelitum lahai amei along sitame, press meet along sitame nelitum paklangponbomlo. Sitame isi abang ke lahai alam abang chitherak tame me ime pen lahai ke baseless, useless lahai alam alangli nelitum directly si jongdetji ilitum MP Horen Sing Bey. Alangli Amreng along lam keningje dam, lake alangli inut MP agot adur pen lam keningje dam kali bon pusi nelitum ke jongdundetlo APHLC hoi pen. Kopi pulo ma pulote alangli abang ke J.I. Kathar aphan sorsarse ba dhorom alam pale damde le pute alangli ke meeting along, BJP meeting along lamthe isi sitame alangli angho chingpudun thekthe. Lasi non kedamtang alangli Amreng along rat pen kechingki chingvai chethandam, laso along alangli kedun. Hadak mei along lam kethandun. Amatsi inut MP lam kethan pu a-otlang ma hadak. Alangli J.I. Kathar aphan ta sorsarlo, lapen ke dhorom alam ta alangli thanlo. Lasi alanglitum pulo BJP ke dhorom alam pale damde, dhorom alam vanve pusitame alangli henlo. Karbi Anglong along, lapen NC Hills along MP, alangli district hini, ba district kethom lo, West Karbi Anglong pen district kethom MP lo, sitame alangli lam keningje order dur abang ke hijimdun thudet nelitum Duarbagori APHLC hoi pen sitame. Kopi pulo pute alangli ke non het jong ta J.I. Kathar aphan ta Jesus Christ pensi patinlo. Lapen ke alangli Lucifer pusi pulo. Lucifer pute inut asoitan lo. Soitan pute komatlo non abang ke alangli methang amatsi sining leng thok sita imehang chiro puson ta thaksi non abang ke la abang ke Lucifer, ahokpet Lucifer ke komatlo pute Horen Sing Bey lo. Nelitum kejongdunji abang ke. Lasi alangli henlo. Ke-ap ene, kedan dene, kethek thene, amo kevangve ne MP lo. Kopi pulo pute non Mukroh along alam sitame alangli hadak am keningje dam nangji abang ke ladak Amreng along kali, Parliament session along si alangli lam ningjedun nangji. Alangli la ningkan pho mek jangdunlot ajoine alangli non Kamatapur la 26 January along abang ke Kamatapur aphan ke Hemprek alam ke kechingvai dopo pu. Alangli chitherak re ma ante. Alangli pulo, alangli ke mantu ne ta Team Karbi Anglong mate BJP, Karbi Anglong BJP atum ke Karbi Anglong Hemprek apharman abang ke kehang apharman abang ke mantu ne pen ta aphi kengkam sita chirui relang pu laso alam ningjever. Ante alangli non chitherak re ma, lahai ahoi adui alam keningje dam. Alangli vak damde, Karbi Anglong along longle doperlang pu, doperlang pu keningje dam ke lake nelitum ke alangliphan ke boycott lo. Pen lason son MP abang ke momo ta nelitum abang ke Duarbagori APHLC pen ke alangliphan ke social media along le theklok setame nelitum ke hijimdet lapen ke alangliphan jongsi ketheklonglo pute lake kopai kelangnolo pusi nelitum chemathadam. Lake jatra ke-ingnolo. Nelitum chemathadam abang ke. Media along le theklok setame, ban alangli men le karjulong pu setame, nahok le hem pen kebar setame Horen Sing Bey amen karjulong, ba alangliphan media along le ketheklong setame lake jatra ke-ingnolo pusi nelitum chemathadam. La-ansi nelitum jongdamlo, lasi non kevangjilang an setame, alangli ke Karbi Anglong aphan kerai thekji a-MP kalilo, lasi alangli son son aphan abang ke kechinine ke vophak anvetlo. Jontu januar atum anvet jibon kechinine ke. Alangli son kethekthe kechinine abang ke. Lasi nelitum abang ke la non Amreng along keningje dam son son abang ke nelitum ning dukpik, lapen alangli nelitum a-President J.I. Kathar aphan Lucifer pu kipu abang ke, Lucifer ke ahokpet abang ke komatlo pute Horen Sing Bey henlo. Lasi alangli henlo, la Team Karbi Anglong along kemandunde ne, kethekdunde ne, kechinidunde ne, lam keningjedun amo kevangve ne abang ke alangli henlo. Parliament along alangli lam keningjedunsi inut isi abang rat parju prong pu setame alangli ningjedun thekthe. Lasi alangli abang ke la Tuliram aphi bondun kri anvetlo kethekdun. Lapen anpar thekdunde, lapen la meeting along aling jai. Non birta angton pen arjusinang. Niphai sirkep Arkoi achiklo number 2 24 Deopani constituency kaparlo number 2 Holokhua arong arat lapen school asomar atum pen chingrumsi sodak pen tovar aputhak kachesong asai dengpon. Kachesongpon nangkok atheke Borpathar Tea Estate ahemphu Madhu Sotadia Marwari abang number 2 Holokhua arong kacheleng atovar nangpekpon thekthelo pu pen number 2 Holokhua kacheleng atovar along amat sa arong vansi sa arong ke-e JCB pen tovar pahutpon asai klemponlo. Lasonsi rong along school humthom, LP school, ME school lapen high school do puta rong arat atum pen nangchethandun. Lasonsi school kedun kevang asomar atum sitame, lasonsi school kedam kevang asomar atum sitame barikha apor pulote langbung langplet inghan kedong pon lokloksi klimsomar atum sitame school kedun nang, lasi netum laso atovar ajoine sungpik pusi sodak pen choningri pon pado. Laso abirta arjulongsi Bokajan Civil SDO pen sitame adim aklong an nangpaledunsi rong arat atum pen kemesenji aphan chingki chethan pon pado. Ke abangphu atum aphan kardom pajirlo. Lasi pini 24 nong Deopani constituency angkang National Highway Golaghat to Dimapur Road labangso pen chehoilok pen 2 nong Holokhua, 1 nong Holokhua kedam atovar sodo. Labangso atovar ke non pen kali, penang an aningkan arji dingpi atovar lo. Lapen labangso arong arlo sitame Terang arong, Sotro Sing Terang arong. Labangso arong do. Lapen Sotro Sing Terang arong, alanglitum arong don phot rong ni do. Lapen labangso arong arlo kaprek kaprek akhei do, lapen school do, ME school do, LP school do, high school do. Lasi labangso school kedam kevang atovar mokha masapso at National Highway kachehoilok atovar, 500 meter bak doji National Highway pen. Lasi dak arat atum lapen student atum akesung alamthe ke lapuson henlo je arve are kejang ahut barikha apor pulote kedam kevang sungpik. Lapen isi bagan do,